Bà xuất sẽ đây nè tụi bà khá ní vẫn á. Thằng ngày ní đáy khá nhóm miền rừng bùi trong chai đông lây đó nè tụi bà khá ní. Rước ní đáy miền trùm nông trường thá tiệc cống của ở khá lại. Rước ní khá nhóm tụi tụi bà bì bộ mát đáy quạt vô đời khai tạ cá ai sốc bì của bà. Bà rước ní cả là nè khá nhóm chân nằm bì bòn prám bì bòn prà mồi កាត់លើបងអូនមកផ្ទាល់ពេលនោះបងអូនមកទៅតែមានអាយុ9ឆ្នាំទេបាទកុំអត់ខាត់ពេលយូរយើងចូលសំដៅសាច់រឿងយើងតែម្ដងបងអូនមកថាពេលឆ្នាំ2005 2006ហ្នឹងគឺផ្ទះកងគាត់អត់មានអ្នកនៅទេនៅតែពីរអ្នកកងហើយនឹងយាយគាត់ឃើញកងក៏ពិបាកគាត់ក៏បានសុំម្ដាយគាត់ មកនៅផ្ទះកងគាត់សុំបញ្ជាក់ផ្ទះកងគាត់គឺជាផ្ទះឈើលើកគឺខាងក្រោមមានទ្រង់គោមានទ្រង់មាន់អីចឹងទៅហើយនៅខាងក្រោយផ្ទះគឺមានដើមអំពិល3ដើមដើមអំពិលនោះដែរគឺជាដើមអំពិលផ្អែមហើយផុតពីដើមអំពិលផ្អែមហ្នឹងគឺជាដីសាលា ໃຄໄດ້ສາລານັ້ນຄືວີມີຕັກດອກອາຕາແມ່ນເມກພຽງມີອີ່ຕັກດອກໃຫ້ໃນຈຸດນັ້ນຄືມີເຄຈັ່ງຈຳຊູກມັນຈັ່ງເກໄປກະຈະຕັກຈະໃຫ້ມາຄືມີອັດຊູກອັດອີ່ວີຫົມຕາມຕັກເຖີມີພູຈຸມຈັ່ງໃດກໍຖ້າເພິແດກອດໃນດໍາບົງຄືມີເລື່ອງອໄວກາດຫຼັງໃດດໍລະຮົດດໍລະຍະເປມຊະນໍາ នៅក្នុងយុគមួយគាត់រនោមនៅយុគនោះគឺគាត់និយាយថាប្រហែលជាម៉ោង3គាត់ក៏រនោមគាត់ក៏ហៅកងគាត់ថាកងឯងជូនខ្ញុំទៅតិចបានអត់កងគាត់ថាចាំឲ្យទៅតែឯងទៅនេះនោមជិតនេះទៅកុំទៅឆ្ងាយគាត់ក៏បានដើរទៅនោមពេលគាត់នោមហ្នឹង គាត់ក៏ងាកទៅខាងក្រោយផ្ទះកងគាត់នឹងគាត់ក៏បាននោមចឹងគាត់ក៏បានឃើញមានភ្លើងមួយគឺដូចគេភ្លើងពូគេឆ្លងកែបឆ្លងអីចឹងប៉ុន្តែគាត់ឆ្ងល់ថាភ្លើងអ៊ីវហើយអត់មានពន្លឺជះមកមុខគាត់ក៏ហៅកងគាត់ក៏សួរកងគាត់ថាកងភ្លើងអីហ្នឹង គេហៅកែមិនកងពេលដែលកងគាត់លឿនចឹងហើយកងគាត់ក៏បានស្ទុះមកយ៉ាងលឿនហើយថាគ្មានអីទេចាំឯងចូលដេកវិញទៅពេលដែលគាត់លឺកងគាត់ហៅគាត់ចូលដេកនិយាយដូចយើងភ័យចឹងគាត់ក៏បានដើរមកដេកវិញពេលដែលគាត់ចូលក្នុងមុំវិញហើយគាត់ក៏សួរកងគាត់ថាកង ភ្លើងហ្នឹងភ្លើងអីគេកងគាត់ក៏ថាចាំឯងទៅចាររំជាមួយវាទៅអីភ្លើងហ្នឹងភ្លើងគេរងកែបទេកងគាត់អត់ហ៊ានប្រាប់ទេខ្លាចប្អូនមកខ្លាចទៅពេលប្អូនមកគាត់និយាយទៅវិញគាត់ថាម្ល៉េះកងភ្លើងរងកែបណាអញ្ចឹងអ៊ីវអញ្ចឹងហ្នឹងហូបមិនបានកងគាត់ក៏ថា បាញ់និយាយច្រើនណាស់ដេកវិញហ្នឹងអូនម៉ាប់ក៏មិនបានសួរដេញដោលទេណាគាត់ក៏បានដេកទៅលុះដល់ព្រឹកឡើងគាត់ក៏បានសួរកងគាត់មកសារទៀតថាកងអ่ะកងអ่ะប្រាប់ខ្ញុំមើលថាភ្លើងហ្នឹងភ្លើងអីគេកងគាត់ក៏បាននិយាយភ្លើងហ្នឹងណាភ្លើងអាប់ អូម៉ាក៏សួរទៀតហើយវាមកនឹងធ្វើអីវាមកស៊ីភក់ជ្រាំនៅកន្លែងក្រួយធំជូគេណាពេលគាត់លឿនអញ្ចឹងហើយអូម៉ាក់គឺគាត់ខ្លាចខ្លាំងណាស់គាត់ថាគាត់លែងហ៊ានទៅឈឺនោមនៅឯងទៀតណាដល់មានកងគាត់មិនគាត់ទៅលុះបានមករយៈពេលក្រោយមកនៅយប់មួយគាត់ភ្ញាក់មក
quật lư nó lơ đau mầm pel nó cứ đôi mình cứ xoay chừng mình prau đôi phai mầm pel nó cứ thề thay ngoài à tập bộ thùng cô nó cứ tập bộ bằng xây á để chống bị loạn rào có một chả rõ nó có tha phai mầm pel ba chỉ bị thấy cứ xoay bị thề về bật láng quật có bàn xua dây quật tha dây dùng mấy phai mầm pel chú chớ này em lư chú chớ đó nè dây quật có trở lại mà cha kìa chú say ta mui không yên vâng chứng ôm hấp chắc đam chứ mà có tha chứng ai để quật lư dùng mình ai kể quật có mình kết chân đó quật còn ru nơi cái lại chắc dây quật thoa mà đa ban bà hai chia mà khai rồi gặp bí khai còn lo hoạt tới tiết nó không nông dụng mùi con nơi sầm ran chỉ mới con quạt thoa mà đa về các bà vừa lúc lu đầu màu buồn quạt cọp nhẹ quạt ắt khinh con quạt đây nhà chết quạt tề quạt có chung ở quạt có bán la hầm cùi hái nghĩa mơ xoay sẽ làm có bàn khơi sầu máu khăm ăn mùi quạt cất tha bà hai chỉ còng quạt sầu máu khăm ăn nó cùng bông thịt chồ bỏ đầy hai quạt có cất khăn ông chặt tha gì con ngày nắng còn lại bỏ đầy lươn mấy bên lúc ôn mắt có bàn sài hàng cống sầu máu khăm ăn nó mình sẽ lại chỉ mùi quạt tê cứ đau một mục có tha mình mẹ đá đôi chiêng cần đôi ho hình chẳng có mình chia tha vì cái quạt đế tới phần lớn chừng ngày và hai chia một thầy mệt quạt bán hai bầy đồ cống màu không màu nó có màu một tiệt mình sẽ lại cho mọi người có thể ở bê có hai mà xa tiết cống màu không màu nó mà đo chết quạt rồi bần tay quạt mơ một mình cho ba lời thả chỉ cống rồi có mình mềm quạt có xa mạch chất chanh bị mông bê nó quạt mình toàn ban chanh bị mông phóng còn ta quạt ở các bà tới xa màu không màu nó có khó mà ông bị lời quạt cứ mục tôi mục quạt khơi mục không màu nhú cứ lăng rồi lè rồi lùi lăng xôi cứ đôi không màu cái tôm cọp bàn là hai chia bấm bờ bấm bảy khai anh chăng quạt khơi anh chăng hái quạt cọp bàn vô cọp ba là trôn nồng mông quánh hai stú tôi cả lồm phôi có bình chạy thả bê để khám mau nhung ông mà bị lơ quạt nó cứ khám mau nhung xài hai bê để qua cả lũng phôi nó khám mau nhung có nghĩa đa trình từ ở ban thuê có tiệt đề bên tay có thả khám mau nhung cứ xài đồ hồn đa tới đo múc quầy lụ bong môi dùm tu tiệt còn bận đa tới múc to tiệt ôi quầy khá lại nhằm bong bong nhóm dây hai phương sắp bỏ bà cho xảy rương em mình bên lúc quạt có bán hai con quạt có bán mặt đòi hai bọn mạp xua thà con ngay tên na mình tên na con thầm mơ cô cạt con thầy trai thầy bọn mạp như vậy thà không mỏi luôn không nhóm con quát của bà này dễ tha mình không mỏi màu bình nà tê hãy anh chị ta cất chớn năng con mập tha mình mến tới cong nhưng khơi mến lâu về tới bát rồi tôi có con mập dễ dàng ná có con quát ở chứa đây con quát nơi tại tha không mến quát có đề chỉ mỗi con quát tới bởi lầm láng
có bàn pháp dây có tiết dây có ọt chưa đây bần tay à ca rạc ổn mạp cứ phầy phầy nhòa chẳng dây có nôm có tàu vọt sợi tắc sợi ấy tới nâng ngày hay bọn phá ổn xạ tiên mơ thả phá ổn mạp tự để tiết công có tiết ọt chứ bà chỉ ọt ai cứ quật lên tự để hai rồi hồ đó dựa về bàn bày buồn khai công quật lắm thở tờ cầm thi kì mùi nơi ở khách chung ai mình chẳng ở bên mơ cô mơ ấy đi mình chẳng có đàm ổn còn ổn mát thả áo chùi mơ cô mơ ấy đã mà đã tắt ở việc phạc phong nó về là nghỉ lá ổn mát có bàn từ mơ cô đã tắt lại có thả cứ cho khá lắng vẫn cho đôi nơi từ lời đàm bởi cô mà xây kia nắng cứ đủ ăn mình trò để coi có cất thả ồ ăn năng tiệt đấy mình chẳng coi có đã thua mấy ở lươn lươn ở chạp hai àng ban chành bị tiền năng quỳnh luôn có tròn cô tròn ấy hái đã xong mà đã ấy hái coi có tiền con chị sắp tới lưu giờ lấy mùi xua quạt à mà phải tên á có cả chai từ riêng cua về nó quạt nhẹ khuôn bớt quạt lệch khuôn tha nơi tè cống ở miền nào nơi tè cứ miền là quạt mà nhẹ tè hơi y nơi chết khang lắm có quạt nơi tè đài về nó quạt cực chờ này cứ quạt bộ rôn con lắm bọc là bóng vô mong về nó bọc là bóng quạt đùa tới có thở trường hai có đặt bàn cho con ấy cứ gọt gọt tới luôn tê tay một đồng hai có tha tiết tha quạt chất đo mong tờ điện của chẳng có hiền mà vô con với nhé có cả phần bóng sợi quạt ôi mà chua vô mà bê bóng sợi quạt máu cứ ở mình khơi nhé thôi mà đá hai con bàn vậy thì có thật tiền nắng bờ sân chia mà được sấy cửa đây thì bên ta bờ sân chia mà được pro cứ mà ra hàu lũ bàn mùi giờ cày nó tiền công bọn mập nó có bàn sang xong thôi mày cứ thưa tiền thợ mò mình bọn mập có cất tha thưa tiền thợ mày hời và hai chị lệnh ấy vậy con vòn mắp có bà ban và bùa vòn mắp nó mặt đề quát có ban mặt đề thò mặt đà bên tai mình thuyền thò mặt đà thì cứ quát sập lọp luôn sập tai mà đòn cứ bầm bơ giục bầm bơ thằng ngày về quát nhẹ máu quát miệng đằng ấy quát xuống mai quát thà quát thầy mai quát có thà cứ còn ấy sập lọp bầm bơ giục bầm bơ thằng ngày cứ vô tờ bếp bếp cái thả ổn sáng khâm ấy khi lên mưa ấy ôn mắp của bạn xua tiệt thả nhưng chẳng thương mấy bạn nhầm đăng khuôn với mà đại bộ ôn mắp bạn thả cứ con đăng khuôn ấy cứ dây còn bạn đập thu sàn chỉ điểm tia sàn con ma ấy ở chùi con tượng đăng khuôn bảo hưởng bếp với cứ ổn sáng khâm ấy con là sai em liên toàn ông mà thu có cứ con nhẹ tạm đó hái rộ bài liệt bài cứ hộ bài hộ ấy hộp và đai bộ ổn mắt có xua bộ ổn mạp bình tha về để con sờ lọp nữa con miên hưởng ấy bằng con sờ lọp qua cả tha qua đăng thế qua đăng thật luôn qua sờ lọp phong cứ quạt con ta vừa sọp tha quạt nữa bàn lên là không tè năng hai cứ lên chỉ mỗi tê bà na bên đấy mình men tê bà đà thông thông cứ côn tê bà đà cứ pân pân quạt nè bài chè dụ đọc cho nam đọc mùi cho nam chẳng có tha lên cứ sờ bài á lên ba mùi sầm túc có khơi chỉ niềng tê ho màu hai có tiên có tục thuya tặng á cứ sờ hà ra có thật hơn tới cứ sợ hà quá,
cứ tụt thui từng óc hơi nè khá kiệp đạch đầy khá đạch trường phù hợp hai con tê và đá nó cứ khá chỉ niềng tiền năng mềm tên mà đang thầm mà quát có kết nông chất thà ừ thơ đò tê và đá hơi nó khá chỉ niềng tiền tiệt ừ chẳng con tê và đá nó có rôn gọt ai tên vậy chứ mùi chỉ niềng tiền chị niệm cái ban người thà hay mấy người có lên chẳng lên ấy chuột chuột chẳng lúc khối chụp lên chẳng á tổ nào có chẳng ai thả bạn nhóm chụp ai còn đây nhóm dây bình năng hái cứ khi nhóm nhẹ màu đang khuôn á nhóm khơi mai dùng khơi dây ấy hay khơi đai nhóm chụp sửa rộm chắc mình nhóm chừng ngọt tha mù là hai đấy bạn đai nhóm chụp sửa rộm bạn nhóm xua mai nó mày có cái thao chẳng lệnh ấy ai chẳng có lệnh ấy ai ôm mập thà pê đài quạt đăng luôn á cứ ban rồi dạ pê mà thằng ai vậy cứ quạt chân bị pê đây pê cái ai chân cái thà lệnh ấy ai lưu rồi hồ ban và hai chia buôn pram thằng ngày mà đài quạt có trời cô cù tiề trong xua thật tiền năng vì mày ấy mày chẳng ấy cô cái tha thì hắn nắng kia mình lại môn dương ai chẳng dương mình lại khỏi cái tê dương chọn thơ kế cái thơ kế ạch cạp đài nhưng chẳng bỏ mạp con dạy tha tăng bình năng máu cứ quạt ọt hiền tự đê tiệt đi tự đê nhắn cứ quạt định chú mùi chạy mình quạt thạch chạy quạt nắng chạy định mùi chạy quạt bắn quạt hiền đê ỏi quạt định mà này ái quạt ọt đê tê hãy để nhớ hiện để lờ tiệt cứ để khổng có tham miên thường ấy sẽ nộp hột mà hay quạt của bạn phạm nhân tha và hai chia trên niềm tia nắng chọn vô quạt này bạn quạt chưa chẳng bàn tay tam nhầm kích nhầm tha trên niềm tia tư nắng cứ thật chui quạt hơi tê và đá để tầng ọt để quạt khơi nắng cứ mềm tê và đá còn là kê chỉ là cái nào mùi kê bằng phòn phần này hầu dương sợ bài mùi kê chẳng ấy là bê sợ bài dù dù tới cứ dương tay cho mùi kê và hai rương đi đai cứ bình chọc trong năng ấy mên chụp nói các bác khát cả lại nhà ấy xong mà phải tốt không và chẳng lẽ nhóm đi đai cứ mên bị admin nhóm phó nâng bà ông bác nhóm mùi đai cứ như vậy pin nhẹ và sẵn lành cho chất xong chui cho like subscribe nâng sinh nhà cần đăng và xong ô cốt nâng chùm rịp liền chụp nhé để video cao.